wimike Yesu Kristo mu buzima bwawe akubera umwami. Yazanywe no kugira ngo uronke ubugingo kandi uburonke busagutse. Ba mu ijambo rizana ubuzima, ubuzima bwawe bubeho buhinduka. Umusaraba ni etape incontournable. Umusaraba ni kibanza tugomba gushikako. Aho uri kuca hose nuti umwami ari kumwe nawe. Shaka kuba. Hallelujah. Shaka kuba. Aho wifuza komba. Aho niho. Aho niho. Dongera kuruhuka. Dongera kuruhuka. Ndaje mwami. Umutima wanje uragukeneye. Yesu ndaje mwami wanje. Wanje urakunyotewe. Ndakwihaye. Ndakwihaye. Unkoresha uko ugomba Yesu. Unkoresha ibyo ugomba. Ndaje mwami. Muri wewe. Hallelujah. Muri wewe niho ndukira. Oh, muri wewe. Hallelujah. Ahandi hose n'umuruho. Ewe Yesu wanje ndokuvako ngabo wande wari wewe munezero wanje nakwihaye. Muri wewe niho ndukira. Muri wewe niho ndukira. Niho mbonyanira. Ahandi hose n'umuruho. Nokuvako ngabo wande wari wewe munezero wanje ndakwihaye. Muri wewe. Hallelujah. Muri wewe niho ndukira. Ahandi hose n'umuruho. Nokuvako ngabo
kwari wewe munezero wanje nakwihaye. washobora kumubwira n'ijwi ryawe uti ndakwihaye mwami kuri uyu mugoroba. Haleluya. Reka ijwi ryawe ryumvikane, wishikanira Imana. Haleluya. uvuga uti Mana ndakwihaye, ndaguhaye ivyanje vyose, ndaguhaye ubuzima bwanje, ndaguhaye ibingize byose Mana, ndaguhaye inkomezi zanje, ndaguhaye intege nke zanje, ndaguhaye ukubaho kwanje koshe, ndishikanye mu maboko yawe Mana. Narabikoze, narakwihaye muri kahise, ariko Mana ndasubiye kwishikana kuri uyu mugoroba Mana. Kana kagoroba ko kwishikana kuri wowe Mana yacu, akana kagoroba ko gusubira kukwiha, nakagoroba ko gusubira kuza imbere yawe Mana, gusubira kurenuvela Mana yo mwijuru, ivyo twakubwiye kera, ivyo twakubwiye mu gatondo, ivyo tukubwira iminsi yose Mana yacu. Ariko Mwami turasubira ngo turakwihaye Mana, ubuzima bwacu burakwishikaniye Mana, ukubaho kwacu turakwishikaniye Mana. Mana muri existence yacu yose Mana yacu Mana, twaratahuye Mwami yuko ibanga ry'ubuzima bwacu, ibanga ry'umunezero wacu, ibanga rya success Mana ni muri wowe gusa Mana. Ndashikanye mu bwingo bwanje, ndashikanye kubaho kwanje Mana kuri wowe Mana. Ndazanye ivyanje byose Mana, ndadepoje ubuzima bwanje Mana imbere ya throne yawe, ndadepoje ubugingo bwanje imbere ya throne yawe, ndadepoje ubuzima bwawe imbere ya ntebe y'icubahiro, hamwe huzuye ishimwe, hamwe huzuye inkomezi zose, hamwe huzuye icubahiro c'ubumana cose Mana. Ndazanye ubuzima bwanje Mana, ndishikanye Mana, ndishikanye Mana, ndishikanye Mana, ndishikanye Mana. Mana ubuzima bwanje buryoshe mu biganza vyawe, ubuzima bwanje bufise utilite mu biganza vyawe Mana. Mfise ico maze Mwami, gendi mu biganza vyawe, mfise ico nshoboye Mwami, gendi mu biganza vyawe, mfise Mana mwijuru ico nkora igendi mu biganza vyawe, mfise efficacy igendi mu biganza vyawe, kuko niwe ubasha kunkora, niwe ubasha kunkora, niwe ubasha kumpingura, niwe ubasha kunyambika ubwiza bwawe, niwe ubasha kunyambika inkomezi zawe, niwe ubasha gukuraho vya bindi Mana, niwe ubasha gukuraho vya bindi Mana, niwe ubasha gukuraho vya bindi ataco bimaze, niwe ubasha gukuraho vya bindi Mwami nakuye mw'isi, niwe ubasha gukuraho vya bindi nakuye mu caha, niwe ubasha gukuraho vya bindi nakuye muri nature ya Adamu wa mbere, ukabirandura. Ivyo biri possible imbere yawe, ivyo bishoboka imbere yawe. Nico gituma Mwami twaririmbye ngo ndaje, ndaje Yesu, ndaje Yesu, ndaje Yesu, ndaje Yesu, ndaje Yesu muri presence ya. Ndashikanye ubugingo bwanje Mwana, ndashikanye ukubaho kwanje Mwana, ndashikanye ivyanje byose Mwana. Uraza aho nashoboye Mwana, uraza aho nashoboye Mwana, hakomeze Mwana, hakomeze Mwana. Uraza aho nananiwe Mana yo mwijuru Mana, nyambika inkomezi zawe, nyambika inkomezi zawe Mana. Mana nk'ishengero turaje Mana muri iminsi yacu y'amasengesho Mana, tugomba kuza kandi Mana, Mana tugomba kubihagaragaraho cyane, tugomba kubisura inyamana yacu Mana, tugomba kubigira iminsi ya consecration, tugomba kubigira iminsi yo kukwiha, tugomba kubigira iminsi yo kukwishikanira, tugomba kukwihama Mana. Muri kahise twarihaye abantu, muri kahise twarihaye isi, muri kahise twarihaye inzoga, muri kahise twarihaye ingeso mbi, ariko Mana ubuzima bwacu ntibwahungukiye, ahubwo twaratakaje. Ariko tumaze kumenya umuco wawe, tumaze kumenya umuco wawe, abari mu mwiza mwinshi, abari bicaye mu mwiza mwinshi barakiwe n'umuco. Ndabonye umuco barasira, umuco wawe waraturasiye Mana, umuco wawe waraturasiye Mana. Shindele mashondolo bosotolo boshindala, kindele mashondolo boshotolo boso. Oh, fatuwa muri kumwe uvugira uti Mana ndamugushikaniye Mana, ndamugushikaniye, mufata ukuboko. Oh, muri fond y'indirimbo yo kwishikana ufata ukuboko kuwo muri kumwe uvuga uti Mana ndamugushikaniye Mana, ndamugushikaniye Mana, ndamugushikaniye Mana, ndamugushikaniye Mana, ndamugushikaniye Mana. Lembloko shotolobo sotolobosha, lindele mashondolobo sotoko shotolobo, lendele mashondele basotokosho, lembloko shondolobo sindele basho,
Kiele mashondolo mosi tekeshe tekeshe. Lembloko shondolo moso. Oh, mushikanira Imana. Haleluya. Mana uyu mugoroba wacu wo kwishikana. Mana ijambo ryawe rivuze mwami nta kindi tuba dusigaje atari uko kwishikanira Mana yacu. Erega Mana ntidushobora kwihindura. Erega Mana ntidushobora guhinduka mu nkomezi zacu. Mu gushaka kwacu gusa ntibikwiye. Ego urakeneye ko tubishaka. Ariko Mana hari inkomezi dukeneye. Hari ububasha dukeneye. Hari ubushobozi dukeneye. Hari inkomezi dukeneye. Hari ubuntu dukeneye ma. Shindele ma shondolomo shondolomos. Lindele ma shondolomo shondolomo. Kendele ma shondolomoso. O mushikanira Imana kugira ngo ashobore kubica guhamagariye kuba. Mushikanira Imana kugira ngo Imana imugire icyo ishaka kumugira. Mushikanira Imana kugira ngo Imana imukoreshe. Imana imugire igikoresho cy'icubahiro. Imana iragomba kubagira amavase d'honneur. Imana iragomba kubagira amavase d'honneur. Imana iragomba kugira igikoresho kiri utile. Imana iragomba kugira igikoresho cy'icubahiro. Imana iragomba kumugira udasanzwe. Imana iragomba kumugira kado ku Burundi. Imana iragomba kumugira kado ku muryango wiwe. Shindele mashoto. Shindele masondolo mosho. Lendo koshotolobo. Uyu ni umugoroba wo kwishikana Mana. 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 Mana akora ku bantu bari hano hantu. Mana akora ku bantu bari hano hantu. Mana akora ku bantu bari hano hantu. Mana igihe turiko turagushikanira ubuzima bwacu. Mana ico nico kimaze uryohererwa Mana. Iyo niyo sacrifice iri agréable. Iyo niyo sacrifice de bonne odeur Seigneur. Ico nico kimaze uryohererwa kandi ushima. Igihe tutakuzaniye ibintu. Ariko igihe twizanye ubwacu. Igihe tugushikaniye ubuzima bwacu. Igihe twitanze. Igihe twiserukanye Mana. Tukakwemerera gukora. Mana turakwemereye Mana. Mana turakwemereye Mana. Mana turakwemereye Mana. Ijambo ryawe ryaradutsinze. Ijambo ryawe riradutsinda igihe ryose Mana. Mana kora ivyo ugomba gukora Mana. Mana ndaguhaye access ku buzima bwanje. Mana ndaguhaye uburenganzira mu buzima bwanje. Mana ndavuze ngo yes. Ndavuze ngo yego kora Mana. Kora Mana ku muntu ari hano hantu. Kora Mana ku muntu wese yakoraniye hano hantu. Kora ku muntu wese mwama kwishikaniye. Kora Mana yo mwishura. Shinde. Shinde kese. Shindele masondolo bosha. Kishindele masondolo mosha andakas. Kishindele masondolo mosha. Kishindele masoto koshotol. Shindele masondolo. Hallelujah. Kini gihe cawe shengero cyo kwishikana. Kini gihe cawe shengero cyo kwishikana. Warigwaniriye waraniganye n'Imana. Ariko iki ni gihe cyo kumwemerera agakora ahantu hose. Kino gihe cyo kumwemerera agategeka ahantu hose. Kino gihe cyo kumwemerera akaganza ibintu byose. Kino gihe cyo kumwemerera agategeka mu bintu byose. Kino gihe mu mwanya wawe ukwiye kumara uti Mana ndaguhaye umwanya wanje. Ndaguhaye na yanzu yanje. Nari narayikwimye. Ndaguhaye na ya mafinance yanje. Nari narayakwimye. Ndaguhaye na bya bindi by'agaciro nari narabikwimye. Mana byose ndabizanye. Ndabigushikaniye Mana. Ndakwishikaniye Mana. Ndakwizaniye Mana. Ndakwizaniye Mana. Ndakwizaniye Mana. Shindele masho. Shindele masoto kosho. Kishondolomo. Ndakwinginze ntusamare. Ariko benefisi bwiza bw'Imana buri muri kino kibanza. Wakira ivyo Imana igomba kudepoza byose mu buzima bwawe kuri no mugoroba. Wakira ukubaho k'Imana igomba gushitsa mu buzima bwawe kuri no mugoroba. Ntukurikirane ingene ibintu biriko biragenda. Ariko nutembesha ubuzima bwawe mu ruzi rwa mpemu yera. Uvuga uti Mana ndande ndakwihaye kandi Mana ndagomba kuba wawe. Ndagomba kuba wawe apana ibice bike kwijana. Ariko ibice 100 kwijana. Ndagomba kuba wawe. Hallelujah. Guhaye vyose Mana. Guhaye vyose Mana. Guhaye vyose Mana. Guhaye vyose Mana. Guhaye n'umwanya wanje. Guhaye n'ama programme yanje ari plus important kukurusha.
nitanze wese mana yo mu ijuru, atana kimwe gisigaye inyuma, atana kimwe ndakwimye mana, ndaguhaye kontrole kuri vyose mana, kuko ico nico ubuzima bwanje bwahushije. Kuko mana mu ijuru hari ahantu ntakwemereye gushika, hari ahantu ntakwemereye gutegeka no kuganza. Mana nguganze mana, mana nguganze mana, mana nguganze mu muntu wese hano hantu mana. Uyu nimugoroba tuguhaye ubugingo bwacu mana yo mu ijuru mana. Uyu nimugoroba dusubiye kurenuvera mana yo mu ijuru. Uyu nimugoroba mana yo mu ijuru natwe tuje muri Gilgali yacu, aho mana ugira usubire gukora circoncision, aho ugira usubire kurenuvera alliance, aho abantu bagira basubire kugira départ nshasha, aho abantu bagira basubire guhaguruka ukundi kuntu gushasha, aho abantu bagira basezerene habitude za kera, kugira ngo mana binjire muri dimension nshasha. Mana uri kuratwara ishengero ryawe muri dimension nshasha, dimension nshasha ya service, dimension nshasha ya communion, dimension nshasha ya adoration, dimension nshasha ya communion, dimension nshasha ya consécration. Oh yes. Shindala mashondolo mo shandala masho, shindele masondolo mo shandala masho, kiala mashondolo mo sata, koshondolo mo shondolo mo sata, shindele masondolo shondolo mo sata kosho. Yohani ngo abonye ubwiza bwiwe ngo yikubita imbere yiwe, yipfuka mu maso bimunanira kumuraba, kuko ni umwami w'ubwiza. Ni umwami w'ubwiza ari hano kuri uyu mugoroba. Ni umwami w'ubwiza avuze ngo haba babiri canke batatu bakoraniye mu izina ryanje, nande nzoba ndi hagati yabo. Ni umwami w'ubwiza ari hano hantu kugira ngo agukorere. Ni Emmanuel ari hano hantu kugira ngo agukorere. Warakiriye ijambo, ariko aragomba gukora, aragomba kugira ministeri yiwe ku bugingo bwawe, aragomba kugira ministeri yiwe ku bugingo bwawe. Ano munsi n'umukozi, kwa kundi yoza abigishwa bibi birenge akababera umukozi, akababwira ngo mutemeye ko ndabakorera ntaco tuzoba dupfana. Uno munsi ni wareka akorera ishengero, le même esprit, la même personne, areka akorera ishengero, areka akorera ubugingo bwawe. Numwemerere gusa, urekure umutima wawe umwisukire, ushaka gupfukama, ushaka kwicara, ugomba guhagarara, umubwire uti mwami ndakwihaye, iyi ni experience yanje nawe, akana kanyo kanje kawe nawe we. Uyu ni umwanya wacu, uyu ni umwanya wo gusabana, uyu ni umwanya gusuke ku bugingo bwanje. Mana akira. Hallelujah. Shondolo musa. Wangire satani gutwara ivyimviro vyawe, wangire satani kukwiba muri uyu mwanya mwiza, wangire satani gusamaza ivyimviro vyawe. Uyu ni umwanya wawe n'umwami, uyu ni umwanya wawe wo gusabana nawe, uyu ni umwanya wawe wo gusuka. Mbega nikiye kintu muhaye, nikiye umwemereye kumuha, nikiye umwemereye ko ategeka, nikiye urekuriye mu biganza vyiwe, niyihe ntambara urekuriye mu biganza vyiwe. Intambara zikugize, intambara zawe zirekure mu biganza vyiwe, zisuke ku musaraba. Uno munsi n'umwanya wawe kwikorera ivyawe, kugira ngo akwikoreze ingata yiwe irahahutse, iraremurutse, irileje. Shondolomus, shandalamus, shindelemas. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Shindele masoto kosho, limblo kosho toloboso, shindele masondo kosho tolobo, limblo kosho ndolomo sindala mashanda, shindele masho, shandala. You see, ushaka kuvuga mu ndimi uvuge mu ndimi, ariko hari ubwiza bw'Imana muri kino kibanza. Hari ubushobozi bugiye gushitsa ijambo ry'Imana mu buzima bwawe, hari ubushobozi bugiye guplanta ibintu bishasha mu buzima bwawe,
hari ubushobozi bugiye kurandura ibya kera mu buzima bwawe. Muri uko kumuha byose arakubohora agahinda, muri uko kukubohora, muri uko kumuha ibyawe arakuraho umururazi wari mu buzima bwawe, arakuraho amertume mu buzima bwawe. Hari abantu bajingitiwe, hari abantu bababaye, hari abantu bakomeretse. Mpwemu yari ariko arakorera ishengero, ariko arabohora ubugingo bwawe, ariko arakubohora, ariko arakubohora, ariko arakuramo ibicafu byose byavuye muri deception mu buzima bwawe, ariko arakuramo agahinda kose kazanywe n'ibyo wahuye navyo, ariko aragushoboza gukorera amosozi utigeze urira mu mibabaro yawe itandukanye. Iyo tumuhaye byose, nawe arikorera byose, akazana ikintu gishasha. Ariko arakorera ishengero, ariko arakorera ishengero ryewe, ariko arakorera umuntu wiwe, ariko arakorera ubugingo bwawe. Shindele masoto kishondolo moso. Igihe Abisirayeli bari Gilgali, barasubiye kugirana isezerano nawe. Reka uno munsi usubire kugirana isezerano nawe. Ushobora kuba uriko uramukorera, girana nawe n'isezerano rishasha. Ingene ugiye kumukorera mu rundi rugezo, umwemerere ko akutwara mu rundi rugezo. Mwarabonaniye mu biyaya, ariko hageze ko mubonanira mu misozi. Mwarabonaniye mu bihe bitandukanye, warakeneye kugutwara ahandi hantu. Yarakweretse igice kimwe cy'ubuzima bwiwe, arakeneye kukwereka ikintu utarabona, kuko ivyo wabonye sivyo vya nyuma. Nturamuheza kuko ni munini cane, ntawo muheza, ntawo mutahura. Shendele mashota, shendele kosa, shendele mas, shendele mashotokos, shondolo moshandala masa, koshotolo bosa. Uyu ni umwanya wawe wo gusenga, uyu ni umwanya wawe wo kuvugana nawe, uyu ni umwanya wawe wo kumwisukira, uyu ni umwanya wawe wo kumubwira uti ndaguhaye Imana, ndaguhaye, ndaguhaye Imana, ndaguhaye Imana, ndaguhaye ikingize cose. Shembloko shotola boso, shindele masho, koyoro mosho. Shindele maso shoto, lo bloco shoto lo mosa. Agis Seigneur, agis Seigneur. Haleluya, haleluya. Atari wagushoboje ntavyo woshobora, atari wagushoboje ntiwoshobora gutambukira muri dimension shasha, atari wagushoboje ntiwoshobora gutambukira mu ntambuko zishasha, atari wagufasha ukuboko ntiwoshobora gushika kuvyo yagusavye vyose, kuva ijambo ryiwe rigusaba. Atari wenyine agushoboje, niwe yaguhamagaye, ariko kandi wagiye no kugushoboza. Niwe yakubwiye ibibuze mu buzima bwawe, ariko niwe wagiye no kubishitsa. Umaze kumwemera niwe wagiye kubigushoboza, niwe wagiye kubikora. Ntiyakubwiye kugira ngo wishoboze, ariko yarakubarega ngo umwemerera gushoboze. Agiye kugutwara mu rundi rugezo rwo gusigwa no kumukorera, rwo kumuserva no gutahura inyungu ziwe ukundi. Agiye kugurura amaso yawe, aho utashobora kubona ushobore kubona, aho utashobora gutahura ushobore gutahura. Agiye kurema umutima mushasha, agiye gushiramo responsabilité, agiye kukumvisha uburemere bw'ivyiwe, agiye kukumvisha umutima wiwe, agiye kukumvisha ritme ubuzima bwiwe buriko buragendako, agiye kukumvishiriza beat y'umutima wiwe kugira ngo nawe witahure, agiye kukumvisha ingene ariko arakora kuri no saha, agiye kubigutahuza, agiye kugukomunikira ibishasha ku buzima bwawe. Naho udatahura vyinshi mu giti, Mana ndakwishikaniye Mana, ndakwishikaniye Mana. Mana narakwihaye ariko sinakwihaye neza, ariko ubu ndemeye kukwiha Mana mu ijoro. Nemeye yuko ico ushaka Mwami gikoreka, nemeye yuko aho ntwara ndahaja, nemeye yuko direction nyereka ndayifata, nemeye yuko ico usaba gukora ndagikora, nemeye yuko ico usaba kuvuga ndakivuga, nemeye yuko usavye guceceka nceceka, nemeye yuko usavye guhora nza guhora, nemeye yuko usavye kurekura nza kurekura. Mana ndakwemereye. Shindele maso, shindele masoto kosho, koyolo moshono, shindele masoto kosho. Hallelujah, hallelujah.
umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu. Serafi wanakuimba, kerubi wanakuabudu, umeinuliwa juu. Mushire hejuru n'ijwi ryawe. Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu. Waserafi wanakuimbia, wakerubi wanakuabudu, mfalme umeinuliwa. Washobora kuririmba iyo ndirimbo mudugirije ibiganza, peu importe position urimo, umushire hejuru kugira ngo ibisigaye byose bishigwe hasi. Umushire hejuru kugira ngo ibikuraje ishinga byose bisubizwe hasi. Umushire hejuru kugira ngo kaba kanya kawe ko kumanika ibendera ryiwe hejuru. Umukozi w'ishengero, ukorera ishengero, umutabazi wa bene data, umuzigamyi w'ishengero, umuteramyi w'ishengero, umeinuliwa juu, umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu. Waserafi wanakuimbia, wakerubi wanakuabudu, mfalme umeinuliwa juu. Hallelujah. Hallelujah. Nk'uko uri kurishikana uzanye umuryango wawe wose uzana imbere y'Imana. Ndashaka gufata umwanya muri umwanya wo gushira izina ryiwe hejuru, uterura umuryango wawe uwumuzanire. Umuryango wawe uwuzane wose imbere y'Imana. Uzane umuryango wawe wa hafi, uzanye umuryango wawe wa kure, uzane umuryango wawe, uzane inzu yawe, uzane abana bawe, uzane umugabo wawe, uzane umugore wawe, uzane umuryango wawe wo muhira, uzane abo muvukana bafise ibibazo, uzane abo muvukana bagwaye, uzane abo muvukana bari mu ngorane, uzane abavyeyi bawe bafise ibibazo, uzane abavyeyi bawe bari mu ngorane, uzane abavyeyi bawe bafise intambara kanaka, uzane abavyeyi bawe bako baca mu bihe bigoye, ubazana imbere y'Imana, ubazana imbere y'Imana. Uzane abo umuryango wawe bakikwegereye, uzane n'abari kure, bose ubazane imbere y'Imana. Muri uyu mugoroba wo kwitanga, muri uyu mugoroba wa consécration, tuzane imiryango yacu, tuzane ibyacu byose. Uzane abana bawe mu mazina yabo, uzane abo mu nzu yawe mu mazina yabo, uzane inshuti za hafi, uzane ba bandi bateje ibibazo, uzane ba bandi bazanye division, bose ubazane imbere y'Imana. Uzane na ca kibazo cyo mu muryango wanyu kizana imbere y'Imana. Uzane kwa kutumvikana kose kuzana imbere y'Imana. Uzane ya makonfli yose yazana imbere y'Imana. Uzane kwa kudakizwa kose kuzana imbere y'Imana. Uyu ni umugoroba wa consécration, uyu ni umugoroba wo kwishikana, uyu ni umugoroba wo twishikana n'ivyacu byose. Uyu ni umugoroba nka wa wundi wagiye ca Yosuwa, aho yavuga ngo jewe n'inzu yanje tuzokorera Uwiteka, jewe n'inzu yanje tuzokorera Imana. Hari ingwara iri mu nzu wanyu, hari ubukene buri mu nzu wanyu, hari ibibazo biri mu nzu wanyu bitariko biratorerwa inyishu. Duhamagaye Imana ikomeye, duhamagara Imana y'imiryango yahisemo kwita Imana ya Abrahamu, Imana ya Isaka, Imana ya Yakobo, ni Imana yonoha famille, ni Imana yubahiriza umuryango, ni Imana n'umutabazi w'imiryango, ni Imana igirira neza abacu bose. Igihe twamwizeye yaduhaye uburenganzira bwo kubabohoza. Ubazane imbere yawe, ubazane, uzane ivyanyu byose, uzane ibyo wita ingorane zose zo mu nzu yawe. Turi imbere yiwe, turi muri presence yiwe, turavugana nawe, turamubarira, turamubwira ibituraje ishinga. Lamloko shotolobo, limloko shondolo musa, lemloko shondolo musa. Oh, turaserukanye imiryango ma,
turaserukanye imiryango muri presence yawe Mana turaserukanye imiryango muri presence yawe Mana iki nico gikwiye kuba imiryango yacu Mana eta Mana yo mu ijuru d'esprit mu miryango yacu igomba kuba inyene Mana état d'esprit mu mafamiye yacu igomba kuba inyene Mana état d'esprit tugomba mu miryango yacu ni inyene Mana aho bose basabana nawe aho bose batumiwe ku meza yawe aho bose baza ku meza wateguwe aho bose bagira ibifungurwa wateguye aho bose baza kurya umutsima wawe aho bose baza kunywa ku muvinyu wawe aho bose baza kurya mwami ku vyawe Mana turabakuzaniye Mana n'abacu turabakunda ariko bamwe ntibarakumenya n'abacu turabakunda ariko baracaboshwe n'umwiza n'abacu turabakunda ariko bamwe baracaboshwe no kuraguza n'abacu turabakunda ariko bamwe baracaboshwe n'amacakubiri n'abacu turabakunda ariko bamwe baracaboshwe n'amakonfri n'abacu turabakunda ariko bamwe baracaboshwe n'inzankano n'abacu turabakunda ariko bamwe baracaboshwe n'ivyaha n'abacu turabakunda ariko bamwe baracaboshwe n'akaboregwe n'abacu turabakunda ariko bamwe baracaboshwe n'ubusambanyi n'abacu turabakunda ariko bamwe baracaziritswe n'ingeso mbi shindele kosho shimba koso shendele maso shondolo mosanda koshondolo mosa Mana ndabakuzaniye Mana ndabakuzaniye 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 Mana ndibuka ku mugambi wawe ari mwiza kuri bose ndibuka Mana yuko ubugombe bwawe Mana yo mu ijuru ndibuka Mana yuko ikigutumye utevye kuza nuko wifuza yose ko bose bakizwa bakakumenya nuko wifuza ko bose baguhindukirira nuko wifuza ko igitigiri ca benshi bakugaruka ko Mana turakweretsa mu miryango yacu turakweretse Mana abo tuvukana batarakumenya turakweretse Mana mu ijuru abo tuvukana batarakumenya Mana turabagushikaniye Mana ndakweretse mwama abavukanyi bacu bakiri ibibazo mu miryango bononekaye ndakweretse mwama abavukanyi bacu bene wacu n'abashiki bacu Mana yo mu ijuru bariko barononekara ngaha mu gisagara bariko barononekara hirya no hino bamwe barishwe n'urumogi abandi barishwe n'ingwara abandi barishwe n'ingeso mbi abandi barishwe n'ubusumwa abandi barishwe n'ingeso zo mu gisagara abandi bafashwe n'impwemu yo mu bisagara Mana turabakuzaniye Mana turabohoje ubuzima bwabo turabohoje ubuzima bwabo turabohoje ubuzima bwabo abari ngaha mu gihugu abari hanze y'igihugu Mana bose turabakuzaniye turabakuzaniye Mana niwumva isengesho ry'umuntu wese ari hano hantu raba amazina mwama ari mansione mu kanwa k'abantu bari hano hantu raba Mana ivyananiranye mu miryango yacu raba ivyananiranye mu miryango yacu raba ingeso zananiranye Mana raba ibibazo mwami bihaguma raba ibibazo mwami vyigize permanent raba ibibazo vyahatse indaro raba ibibazo vy'ubukene Mana ugira ico ubikoreye raba ibibazo vy'ingwara Mana ugira ico ubikoreye raba ibibazo Mana mu ijuru vy'ingeso mbi ugira ico ubikoreye raba ibibazo mwami vyo kudatera imbere ugira ico ubikoreye raba ibibazo vyo kutagusenga ugira ico ubikoreye raba Yesu Aminda wihaye Gumba kono wikimazi Aminda wihaye kira kira Aminda wihaye wikimazi shindele mashondo Aminda wihaye Gumba kono wikimazi Aminda
kuno bikimazi mwaminda wihaye. subira muti ngomba ko no bikimazi mwami wanje. ngomba kuno bikimazi mwaminda wihaye. ngomba kuno bikimazi mwaminda wihaye. Nyakira munyakirane n'ivyanje byose ma, munyakirane n'abanje bose ma. Mana tukwishikane mwami, turakuzaniye imiryango yacu ma, turakuzaniye abavyeyi bacu mwami, bigoye ko bahinduka mana mu ijuru. Turakuzaniye mana mu ijuru abacu vyanse ko bahinduka ma. Turakuzaniye mwami Yesu abacu mana yo mu ijuru, ivyabo bituraje ishinga, bitubabaza ariko tuzi neza tudakekeranya yuko ushobora gukora ari wowe gusa ma. Urashobora gufata ukuboko k'uwo muntu muri kumwe ugasengera famiye yiwe, usengere famiye yiwe, usengere famiye yiwe, usengere famiye yiwe Imana ibohore, usengere famiye yiwe Imana igendere, usengere famiye yiwe Imana ikoreko. Haleluya. Nizere ko turi kumwe mwene data, nizere ko turi kumwe mwene data. Haleluya. Turiko turahamagara Imana, turiko turereka Imana aho tugomba kwikora, turiko turereka Imana ivyo tugomba ko intervenamo. Yaravuze ngo ni mumbarire, yaravuze ngo ni mumpamagare. Ntitumuhamagara mu kirere gusa, ariko tumuhamagara mu madomene précis, tumuhamagara mu bibanza biri précis, tumuhamagara ahantu hari précis. Turakeneye kubona gukira kwa famille, turakeneye kubona gutabaga kwa famille, turakeneye kubona ko restauration ya famille, turakeneye kubona ukuboko kw'Imana muri famille. Oh Yesu, ndasengeye ujya mu papa ma, ndasengeye ujya mu papa mana mu ijuru, ndakweretse ujya wahaye urugo mana mu ijuru, ndakweretse ujya wahaye inzu mana yo mu ijuru, ndamugushikaniye mana yanje, ndakweretse irresponsabilité yiwe, ndakweretse mana mu ijuru ko atarazwi ishinga n'ivy'umuryango, ndakweretse mana mu ijuru gusanzaza mwami inkomezi ziwe, ndakweretse mana kudispensa energie ziwe mu bitari vyo, ndakweretse mana mu ijuru gushira amafaranga yewe mu kaboregwe, ndakweretse mana mu ijuru, ndakweretse mana mu ijuru, ndakweretse mana mu ijuru influence mbi buzima bwe bubandanya busubisa. Ndavuze ngo mana yanje mubohore, mubohore mana, mubohore mana. Waravuze mana ngo ico tuzobohoza hajya mu ijuru no ngamwe isikizo bagihamburuwe. Ndabohoje mwama abagabo, ndabohoje abagabo ma, ndabohoje abagabo ma, ndabohoje abagabo ma, ndabohoje abagabo ma, ndabohoje imitwe y'imiryango ma, ndabohoje abagabo ma, ndabohoje abagabo ma, ndabohoje abagabo baserukiwe hano, ndabohoje imiryango yaserukiwe hano, ndabohoje. Shite keshere masundolo busha, linde keshindele masondo kosho, limblo koshondolo mosanda kasha, lende ketele masoto kosho, lomblo koshotolo mosa, rekura, rekura satan, rekura satan, rekura satan, rekura satan, rekura mutwe, rekura mutwe, rekura mutwe, rekura mutwe, rekura mutwe. Shindele mashondolo mosa, lembloko shondolo mosandaka, lemblokondolo mosindele basha, linde kendele mashondolo boso, limbloko shondolo mosa, lende keshendele ma. Ndagusavye abagabo ma, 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 ndagusavye abavyeyi ma, ndagusavye abavyeyi ma, ndagusavye abavyeyi ma,
ndagusavye abavyeyi ma garukana imitima mu rugo, garukana imitima mu rugo, garukana imitima mu rugo, garukana imitima mu rugo. Nagushimiringene wamunyitwara rika ubuntu bwawe Yesu Mana turagusavye abagabo muri kino gihugu ma, turagusavye abavyeyi muri kino gihugu Mana yo mwijuru. Mana ndasambuye impwemu mbi y'akaborege mu izina rya Yesu Kristo. Ndasambuye impwemu mbi y'ubusambanyi mu izina rya Yesu Kristo. Ndasambuye impwemu mbi ikoresha abakobwa biyerereza mu izina rya Yesu Kristo. Ndasambuye impwemu mbi igenza mu bagore, yigenza mu bagabo mu bagore. Yo ihagurutse gusambura ingo Mana ndayisambuye mu izina rya Yesu. Ndayisambuye ma. Ndagusambuye wa mudayimoni, ndagusambuye wa mpwemu uri kukurikirana gusambura umuryango, uri kukurikirana gusambura abana, uri kukurikirana gusambura ingo, uri kukurikirana gusambura igihugu, uri ko wica kazoza, uri kuzana deception, uri kuzana ibikomere, uri kuvyara ibibazo byo muri kazoza, uri ko wonona igihugu, uri kuracica, uri kurakiniga. Ndagusambuye mu izina rya Yesu Kristo. Ndahagaritse influence yawe, ndahagaritse ibikorwa vyawe, ndahagaritse ubutegetsi bwawe, ndafashe miri ibikorwa vyawe, ndafashe miri ibinyoma vyawe, ndafashe miri ubugunge bwawe, ndafashe miri influence yawe, ndafashe miri imikorere yawe, ndafashe miri strategie zawe. Mana sambura Mana, Mana sira confusion mu bansi Mana, shira confusion muri camp y'abansi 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 Mana. Suka confusion Mana. Shindele mas, shondolo mas, shindele ma, shondolo mosha, shondolo mosa, shindele maso. Ndasenge abo tuvukana Mana, ndasenge Mana bashiki bacu bene wacu Mana, ndabazanye mu maboko yawe Mana yo mwijuru. Mana bamwe bariko baricwa n'urumogi, abandi bariko baricwa Mami Yesu n'ibintu bipfuye, abandi ntaco bashaka gukora, bashiki bacu amadarabishe birirwa basama amaduko ameza heze. Mana tabara Mana, Mana tabara Mana, Mana uyu n'umutwaro wacu Mana,
ntidusige inyuma imiryango yacu. Ego uzotugirira neza, ariko mwami ntitwibagira abo waduhaye, ntitwibagira abo waduhaye gusangira amaraso, ntitwibagira abo watuvukanishije, ntitwibagira abo twasangiye amazina, ntitwibagira abo twakuriye hamwe, ntitwibagiye mwami abo waduhuje. Mana turabakuzaniye, Mana turabakuzaniye ma, Mana turabakuzaniye ma, Mana turabagushikirije ma, Mana turabakweretse ma, Mana bakize, Mana babohore, Mana batabare, Mana baserukeko. Shatakasata, Shandolomosita, Shindele masondolobo, Lombloko shondolomosa, Shendele masoto. Ndasenge imfura Mana mu miryango, ndasenge abana bo hagati mu miryango ma, ndasenge Mana abahererezi mu miryango, ndasenge Mana. Mana turabakuzaniye Mana, uko turi hano mwami twese turafise aho tuva, uko turi hano Mana turafise aho tuvamo, Mana uko turi hano turafise aho tuvukana, Mana turafise abakuzana, turafise abakuzine, Mana turafise abaonkle, turafise abatante, Mana turafise abamama, turafise abapapa. Mana turabakuzaniye Mana, turabakuzaniye Mana, turabakuzaniye Mana, Mana turabagushikirije Mana, Mana turabaguhaye Mana, tubaguhaye muri eta barimwo, tubaguhaye mwami bamwe bakiboshwe, tubaguhaye mwami abandi bafise uruhuni ku maso yabo, tubaguhaye abandi Mana barazimiye. Mana ndabakuzaniye, ndabakuzaniye Mana, ndabakuzaniye Mana, ndabakuzaniye Mana, ndabakuzaniye Mana, ndabakuzaniye Mana. N'abacu Mana, n'abacu Mana, n'abacu Mana. Natwebwe ntitwari ibitangaza, ariko ubuntu bwawe bwaradushitseko, turahishurirwa Kristo. Mana gendera imiryango, hari abo duhanura ntibahinduke, hari abo dukarira ntibahinduke, hari abo dutuka ntibahinduke, hari abo duhagarikira ibintu ntibahinduke, hari abo dufatira ambango ntibahinduke. Erega Mana ntidushobora guhindura umuntu n'umwe, erega Mana ntidushobora guhindura ikintu na kimwe Mana. Erega Mana twe niwe waduhaye ububasha bwo guhindura ikintu, niwe uhindura. Mana ndahamagaye changement, Mana ndahamagaye impinduka, ndahamagaye impinduka, ndahamagaye impinduka, ndahamagaye impinduka, ndahamagaye impinduka, ndahamagaye impinduka muri iyo miryango. Ndakweretse abo babaje imiryango, ndakweretse abo bateye ingorane, ndakweretse abo bama bafunzwe, ndakweretse abo bama bari mu bibazo, ndakweretse abo bama bakwegera umuryango. Mana tabara, tabara Yesu, tabara Yesu, tabara Yesu. Yesu natwebwe hari abantu badusengeye, natwe hari abantu badusengeye Mana. Ndagushimira abadusengeye Mana, ndagushimira yuko agakiza kahinduye imibereho yacu, ndagushimira ko agakiza katubohoye, kadukura mu minyororo y'ibisagara, kadukura mu minyororo yaba iwacu, kadukura mu minyororo y'ivy'iwacu, kadukura mu minyororo yononye abandi. N'agakiza gusa Mana, nico gituma tukabasabiye Mana, nico gituma turabentercede ko Mana, turabasengera Mana, Mana turabanihira Mana, Mana turagutakambira Mwami ngo bagereko Mana. Bohora Mana yo mw'ijuru, bohora ry'amazu dutahamwo, bohora ry'amazu tubamwo, bohora ry'amazu Mana, bohora ry'amazu Mana, ab'ingoro yawe, bohora ry'amazu Mana, ab'icicaro cawe, bohora ry'amazu Mana, ab'intebe yawe, bohora ry'amazu Mana, bohora, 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 bohora. Shinda kasa, shindolomosho, limbloko soto koshotolomosa, lumbloko shotolobosata, lamblaka shandaramaso, limbloko shotokoso, lamblaka shandalama. Nusamburi muhemu y'ubukene muri famiye yawe, nusamburi muhemu ya pauvreté mu bantu muri famiye yuzi. Uyisambure, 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 uyisambure. Oshondoloko, lombloko shotolobo, sindalama shandalabaso, limbloko shotoko. Zana imbere y'Imana ibibazo by'ubukene, ubishikiriza ibibazo by'imikene mu miryango, ubishikiriza Imana, ubishikiriza Imana. Bimubarire, ega arabizi ariko arakeneye kubivuga, arakeneye kubimansiyona n'akanwa kawe. Ico uvuga kirakomeye, ijambo ryawe rivuye mu kanwa kawe rirafise ubushobozi. Vya adresse bivuge, bimubarire, nturambirwe kubivuga. Adresse ibibazo by'ubukene, ubizane. Ni wa adresse ibibazo by'amakonfli ari mu miryango yanyu, aho abantu bacanye, aho abantu batumvikana, aho abantu batabonana, aho abantu bataramukanya, aho abantu bafitaniye inzango. Uzana ivyo bibazo bisambure mu izina rya Yesu Kristo. Ndasambuye mwami umudayimoni, ndasambuye impuhemu y'ubukene,
ndasambuye mana mu ijuru esprit ya pauvreté mana ku miryango yo muri Afrika ndayisambuye mana mu ijuru iyo muhemu irajisa iyo dayimoni irakora iyo dayimoni iranyoha iyo muhemu yafashe n'ivyimviro abantu nibabona abantu bameze nk'abahumye ewa dayimoni y'ubukene nakwirukanye hejuru y'imiryango ewa dayimoni y'ubukene nakwirukanye hejuru y'igihugu cacu ewa dayimoni y'ubukene nakwirukanye hejuru ya Afrika ewa dayimoni y'ubukene ubukene mu vyimviro ubukene mu mibereho ubukene muri management shitaka shotokoso nimba utararambirwa uvuga uti amen nimba turi kumuvuga uti amen haleluya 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 ndashaka naguha akanya uvuga amazina y'abantu bose bo muri famiye ushobora kwibuka muri uno mwanya turi hano hantu uvuga uti mana ndamuguhaye mana ndaguhaye Melchior mana ndaguhaye Ntuzenge bavuge bose mu mazina uba mensiona aho hantu uri haleluya ubavuge mu mazina aba hafi n'abakuru uvuga uti mana ndamuguhaye n'uyu mana n'uyu ndamuguhaye mana n'uyu ndamuguhaye mana n'uyu ndamuguhaye n'ababandi bateza ibibazo ubazanira imbere y'Imana n'ababandi bagutsitaza utokera mutse ubazana imbere y'Imana n'ababundi bagushize muri attitude y'ubupagano bazana imbere y'Imana kandi wongere wihane uvuga uti mana siwe ariko mana mwishu ndabohoje ubuzima bwiwe shotokoso lombloko shondolo mosa kindele mashondolo moso lembloko shondolo mosata shindele masende keshe lombloko shotolo mosa shindele maso hallelujah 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 usengere n'abana bawe bavuge mu mazina arabakunda kugwara usambura ingwara mu izina rya Yesu Kristo ari ingwara igaruka muri famiye yanyu yizana imbere Imana vutima ndayisambuye mu izina rya Yesu Kristo hari mitwaro nasengeye abantu hari umuntu yavuze ingwara zama abantu biwabo bama bapfa bishwe n'amasanganya atanu arinze kugwara ndasambuye umuhemu y'urupfu mu izina rya Yesu Kristo iri mu muryango wawe ndayisambuye mu izina rya Yesu Kristo ndayivumye mu izina rya Yesu Kristo ntihagire usubira gupfa ukundi ntihagire usubira gupfa giturumbuka ndahagaritse uwo mudayimoni atwara abantu accidentellement akabatwara wa dayimoni ndakuvumye mu mizi yawe ndakuvumye ico uhagaze ko ndagisambuye shondolo mosa shandaka sotokosho shimblokosho muha abana bawe bameze gute nikiye bakunda kugwara bamuhe haleluya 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 imiryango mana uyu mugoroba n'imiryango mana uyu mugoroba turagushikanye ivyacu byose mana ivyacu twebwe n'abacu mana turayiguhaye oh mwana yanje manke ya affection mu miryango mana hindura mana ibintu mana yo mwijoro abana bakura bakomeretse bakize mana babohore mana abari ngaha bakuze nabi babohore mana abari ngaha mwami bakuze badakunzwe babohore mana abatinya kurongora no kurongorwa kubera ibibi babonye mu miryango yabo babohore mana abatinya kuvyara kubera gukura nabi babohore mana mana uyu n'umugoroba wa operation yawe babohore mana shatoko sotola shindele masoto shindala maso haleluya washobora kuvyaguruka aho uri uhagurutse umuntu muhagararanye mwicaranye muri kumwe muhavyaguruka urashobora kuvyaguruka shindoko sotolo moshata shondolo mosata kasha shindele masotokosho shombloko soto ndashaka twese tudugije ibiganza ndibaza ko amasaha yo guheza agiragere canke duza amaboko yawe umbwire uti mana ndashaka presence yawe ndashaka Saint Esprit agume yuzuye ubugingo bwanje ndashaka mpwemu yera ndashaka uruzi rwa mpwemu yera rutembe ku bugingo bwanje muri iyi minsi ndashaka uruzi rwawe mpwemu yera ndashaka mpwemu yera ufata ukuboko kwanje ndashaka mpwemu yera ufata ubugingo bwanje ndashaka mpwemu yera ufata ukubaho kwanje kose ndashaka mpwemu yera ufate control
reka nakubwire, bwira mpwemu yera yuzure, bwira mpwemu yera akore, bwira mpwemu yera yimanifeste, bwira mpwemu yera yigaragaze. Haleluya. Udugije ibiganza, nimba ushobora kuvuga mu ndimi uvuge mu ndimi turangiza, uvuge mu ndimi, nimba ushobora kuvuga mu ndimi, udashobora kuvuga mu ndimi uvuge uti mpwemu yera uzura, uzura mpwemu yera, uzura mpwemu yera, uzura mpwemu yera, uzura mpwemu yera, presence ya mpwemu yera zana, garagaza Imana. Mpwemu yera niwe agaragaza ibikorwa vy'Imana, mpwemu yera niwe materialize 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 ibikorwa vy'Imana, mpwemu yera niwe ahanda physique amasezerano y'Imana, mpwemu yera niwe ashira mu bikorwa vy'Imana igusezeranira, mpwemu yera niwe ashira mu bikorwa vy'Imana igomba gukora mu buzima bwawe, mpwemu yera niwe ashira mu bikorwa, ashire mu bikorwa, ashire mu bikorwa, ashire mu bikorwa. Oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya. Mpwemu yera uzura, mpwemu yera uzuza inkombe z'abantu bawe, mpwemu yera uzuza inkombe z'ishengero ryawe, mpwemu yera uzuza inkombe z'abantu bawe, mpwemu yera manuka, mpwemu yera manuka mu muriro, uzuza umuriro w'abantu bawe, uzuza umuriro w'abantu bawe, uzuza ikangura abantu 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 bawe. Oh mpwemu yera kangura, mpwemu yera kangura, mpwemu yera kangura, mpwemu yera kangura, mpwemu yera kangura ishengero, mpwemu yera kangura ishengero, mpwemu yera kangura iyo ntambwe isinziriye, mpwemu yera kangura iyo ntambwe isinziriye. Shataka shata lobloko shotolobosho limbloko shondolomo sandaka lembloko shondolomo sitakasha lemblaka shandala masondoloboshoto limbloko shondolomo sandakasha lobloko shondolobo sandaka landaka shondolobo. Mpwemu yera marengo, hari abantu agomba guhingabire, hari abantu agomba kuhingabire za mpwemu. Limbloko shoto agomba kugusuka kwingabire, agomba gufurura ibinyegejwe muri wowe. Mpwemu yera sohora, mpwemu yera sohora, mpwemu yera garagaza. Lembloko shondolobo lombloko shotolobo lindaka shotolobo lombloko shotolobo lombloko shotoko lindaka shandaraba lombloko shinderebaso. Ariko aragukiza ingwara yawe, ariko aragukiza ingwara, ariko arakubohora iyo ngwara, ariko arayikura mu magufa yawe, ariko arayikura mu magufa yawe, ariko arayikura mu magufa yawe, ariko arabohora umugongo wawe, igicisha umugongo cawe ariko arakihepaha. Oh colonne vertebrale yawe ariko arayihepaha, ariko arayihepaha, ariko arayihepaha, ariko arakiza amaso yawe, ariko arakiza amaso yawe. Yaragiye kumera nk'ayahumye, ariko arakora. Hari ukuboko kwiwe kuri kwishengero, hari ukuboko kwiwe kuri hano hantu, hari ukuboko kwiwe kuri ku bantu b'Imana, hari ukuboko kwiwe kuri ko kurakora. Lambloko shoto lombloko ndele mashanda lemblaka shataka lombloko shoto lembloko sho. Gira ikimenyetso cyo kwakira n'ibiganza, agomba gusuka amaboko yawe. Hari abantu bariko arahingabire, simundi zarizo, sinumva izarizo, ariko arasuka, ariko arasuka ingabire mu biganza vyawe. Uteke ivyo biganza vyawe, wakira ico agomba gusuka cose. Lomblokosho lombloko ndorobosha lamblakasha lemblokosho. Arakubohoye indoto mbi, arakubohoye indoto mbi, arakubohoye indoto mbi, arakubohoye indoto mbi zo mwijoro. Arazigukijije, arazikuyeho, arakuyeho mudayimoni, arakuyeho ico kiziriko. Lombloko tokosho lamblakashoto limblokoto lombloko tokosha lamblakashendele maso limbloko shondolomosa landakashatarabaso lombloko shotolomosa lende kandala mashondolobo lindokotolomoshataka landakashakalabrashoko lombloko shotokoblo landakashotolobroso landakashatagalaba lombloko shindelema londoko shindeleboko soto limbloko shotolobroso lambrakasha. Bohora, bohora yes, bohora yes, bohora, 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 bohora. Shandaka soblo, limbloko shondolo, lamblaka shandalaba, lombloko shoto. Vuguti mpwemu yera, bohora, bohora, mpwemu yera, bohora, bohora ivyimviro vyanje, bohora ukubaho kwanje, bohora, bohora, bohora hose, bohora umubiri wanje mpwe, mu izina rya Yesu. Shindokosho, shata, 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 shataka, shitekesa, shitaka, shitaka, shitakas, shitakash, shitakash, shitakas, shitekes, shikamaso,
Mushatako, Shandomoso, Shandaka, Lablakasha. Twese dufatane, fata ukuboko kuwo muri kumwe uduze ukuboko kwiwe. Twese dufatane amaboko, twese dufatane amaboko tuyadugije hejuru. Twese tuyadugije hejuru. Nukuri sinzi sangapi ariko ndibaza ko amasaha yacu yageze, ariko kandi ndumva Imana igomba gukora ikintu gishasha. Shondoko, nyemerera ushike muhira ubandanye gusenga. Nyemerera ushike muhira umuriro wawe ntiwemere kuzima. Kuko hari abantu numva Imana iriko irakora ikintu gishasha mu buzima bwabo. Hari abantu numva ko Imana iriko iraha ingabire zishasha mu buzima bwabo. Hari abantu numva ko Imana iriko irabohora bakuramo agahinda ka kera. Hari abantu numva ko Imana iriko iravyura, iriko irashira habona ibintu vyakubereye intambamye mu buzima bwabo. Imana iriko irashira hagaragara. Hari ikintu Imana iriko irakora. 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 Hari ikintu umuhemu yari ariko arakora. Hari ikintu umuhemu yari ashaka gukora mu buzima bwawe. Hari ukugendererwa abantu b'Imana. Munyemerere hari ukugendererwa abantu b'Imana. Muri iyi minsi hari ukugendererwa abantu b'Imana. Muri iyi minsi hari ukugendererwa abantu b'Imana. Hari ukugendererwa, hari ukugendererwa, hari ukugendererwa, hari ukugendererwa, hari ukugendererwa, hari ukugendererwa. Ndumva muhemu yaranyemeza ko hari umudamu agomba guha umwana. Hariho kugendererwa, hariho kugendererwa, hariho kugendererwa, hariho kugendererwa, hariho kugendererwa, hariho kugendererwa. Haleluya. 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 Washobora gucereza muri presence yiwe mudugije amaboko mwese. Amahoro y'Imana akubeko. Amahoro y'Imana akubeko. Amahoro y'Imana akubeko. Neza y'Imana ikubeko. Imana igutwikiriza ikirere ciza. Imana iguhe environnement nziza y'umwuka wayo, ya presence yayo. Imana igutungishije ubwiza bwayo. Imana igutungishije ineza yayo. Imana igutungishije impore yayo. Imana ituze umutima wawe. Imana ikuruhurire. Imana igukomeze. Imana ikwihishurire. Imana ikwereke urundi ruhande rwayo. Ubuzima bwawe butari bwahishurirwe. Igomba kukwireka mu yindi dimension itandukanye nuko wigeze kuyimenya. Nico gituma ugomba gufata disposition zose muri iyi minsi kugira ngo uhishurirwe Imana mu rundi rugezo rushasha. Ndasambuye distraction yariyo yose. Ndasambuye ingwara yariyo yose ushaka gutera umuntu ari muri kino kibanza. Ndasambuye ikintu cyose kiza kiri imprévu, kiza kwiyadukiza mu buzima bwawe ngo kiguperturbe mu izina rya Yesu Kristo. Ndasambuye crise yariyo yose ushaka kwiyadukiza ku buzima bwawe mu izina rya Yesu Kristo. Hari ico ugomba kuvyara, Imana iguhe kukivyara. Imana iguhe kukibona, Imana iguhe kugisama. Haleluya. Imana iguhe igikuze muri wewe, Imana igikwize. Haleluya. Mu izina rya Yesu Kristo. Amen, amen.